Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan My Hack Channel. Kali ini saya mau bikin obat batuk dan juga pilek, tapi bahannya herbal ya bun. Berikut bahan-bahannya. Ada 2 ruas kunyit yang udah dikupas, terus 2 lembar daun salam, terus 2 ruas kencur, terus ada gula merah, gula aren ya, dan separuh jeruk nipis, terus ada asam sedikit aja. Berikut cara-caranya. Tuangkan 2 gelas air putih ke dalam panci ya. Nah, 2 gelas. Terus masukkan semua bumbu dapurnya tadi ya. Terus habis itu kita masak sampai mendidih, sampai nanti air rebusannya tuh cuman tinggal 1 gelas aja ya. Kan tadi 2 gelas. Nah, yuk kita masak. Nah, tunggu dia nanti udah mendidih, biarin sampai 1 gelas aja ya bun. Nah, setelah tinggal 1 gelas seperti ini, terus langsung kita saring. Kita saring ya. Setelah itu biarkan dingin atau bisa juga dimasukkan ke dalam kulkas. Nah, setelah dingin bisa langsung dikasihkan kepada anak ya bun. Biar segera reda batuk atau pileknya. Terima kasih sudah menonton ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Bye bye.